Phambili Malawi. Amalawi madzuka bwanji kuli konse kumene muli. Ndikhulupirira kuti ambuye akututsani bwino lero Sunday. Tsiku lomalizanso la mwezi uno wa May. Pamene tikulowa mwezi wa June umene tapatsidwa deadline yokuti anthu onse obwera tizikhala tapita kwathu. Koma tikhulupirira ambuye azisomo akhala kutichitirabe zisomo. Ngakhale pano akutichitiranso zisomo. Ndipo zisomo zimene zipitirira kwathu kungakhala kulimbikira kupemphera. Komanso tikhala odziwitsana ndi ochenjezana nthawi zonse. Amalawi ndi nyengo yoti tiyime pamodzi m'dziko la eni lino. Tiyime ngati Amalawi. Mumodzi muli mphamvu. Akuluakulu nsakuteseni nthawi ndikandala kuti basi ndabwera ndi nkhani ya mabasi. Akuluakulu nkhani ya mabasi phambili Malawi phambili onse wala flag. Akuluakulu nkhani ya mabasi ikuoneka kuti mabasi ndithu alipo. Malipoti amene tapatsidwa ndiponso tapatsidwa mayina ndi manambala ndi madera. Kuti kumene muliko anthu amene mutha kuwapanga contact. Mulembane mayina ena munalembana kale koma contact these numbers zimene ndike apapa kuti for further confirmation mabasi ndithu alipo. Ndiyambira ku Cape Town kuno. Ku Cape Town kuno you can contact ineyo Kinkush kandala kuti basi. Muthaso kumpanga contact Apex Katumba ndika namba yake. Muthaso kuwapanga contact Mr. Lakson ndika namba lawo Cape Town imene. Ndikubwera Jose Jubek imene iyimira mpaka na achina Pretoria achina Limpopo achina St. Francis maina amene wawa mutha kuwapanga contact ku Josiko Jubekiko ndi madera ena amene tchulawo. Fa Jubek ndi wankulu komanso aphatikizana ndi achina Pretoria nkati momo Peter Marisburg nkati momo mutha kuwapanga contact anthu awiri amenewa. Kimioni Sapanga Mbalati komanso mutha kupanganso contact Tandi Abiti Lajes. Tandi amatsika sonde zinota Abiti Lajes. Muthaso kuwapanga contact amene utika namba yawo. Ndikuti anthu a Jozi St. Francis Bay uko ku Chan Kimbale uko mutha kuwapanga contact anthu amenewo. Ku Durban kuli Mr. Chokoma tikaso nambala yawo. A Durban also tidakafufuza nambala ina koma pakali panopa mutha kuwapanga contact Mr. Chokoma Durban yonse dera lina lilonse apange ni contact Mr. Chokoma chifukwa chimene tifuna choti tizoti manambala anthu amene akufuna kupita ali kwangati. Koma kani ipita kwambiri tiyamba kwambiri nsati tiyamba koma ayamba kwambiri fene ndapatsidwa uthengawo. Ayamba kwambiri madera amene ali very dangerous. Madera amene ali hotspot kwambiri. Tikuzoti madera ena kudakali at least paize pang'ono. Koma madera amene atentha kwambiri Mosobe, Durban, St. Francis madera amene atentha kwambiri ayamba madera amene. Kena kono zizifika madera enawo. Ku George ndi Mosobe mutha kuwapanga contact Mr. Malekano tika nambala yawo. Mingoli Entertainment tika nambala yake. Eda Mlendo tika nambala yake. Mutha kuwapanga contact anthu amene wa Mosobe George. Ndine raso mobwerezaso kuti nkhani anthu amene atambire kulandira thandizo lotengedwa pa mabasi kumapita kumudzi ndi amene ali madera avuta kwambiri. Timvetsetsane penepo bwinobwino madera amene avuta kwambiri. Madera amenewo ngati anthu ali willing to go mabasi apezeka. Mulembane mayina, mulembetse mayina. Ndilembanso mayina awa pa postipa ndi manambala awo. Dera ndi anthu amene akuyimirira mwapange contact amenewo. Sakuteseni nthawi igaweni video iyi ipite pena paliponse kuti aliyense uthenga umpeze. Ndimakunyadirani ine kandala kuti basi kandala kandevu za silver kandala kandevu za golide mupitiriza kwinako koma nkhani kuti Amalawi nyengo imeneyi timene pamodzi. Mwezi uja ndi umene tikuyamba mawu uvutitsitsawo. Ndezi zimene zichitika umene tizikhala kugawana koma timene pamodzi. Koma amene ali willing to go mwayi wapezeka. Koma amene mukuzoti muli safe please tisaphangire kwa anthu amene avutika. Let's unite. Apapa time pa chungamo.
amene tili bwinobwino tisapangire anthu amene avutika please. Zomwe kwambiri Malawi, mukhale tsiku lopambana. Another update coming quick after this one. Inetu ndaswera bwino koma osati bwino kwenikweni chifukwa chokuti lero ndakhala munthu wodzidzimuka, wozizwa ndi wokhumudwa, womva chisoni sonse pakamodzi. Akuluakulu nkhani ndifuna kamba pano ndi ya serious. Kwa anthu ena timazitengera simple mankhula mwamtudzu, komano situation on the ground ikuoneka kuti sili bwino, ndipo uthengawo ufikire kwa wina aliyense amene ndikuthekera kuti madera ena Amalawi anzathu mitima ili mmwamba, madera ena Amalawi anzathu miyoyo yawo ili pachiopsezo. Sili kudziwa kuti zitha bwanji. For the past 2 days ndakhala ndikulandira ma calls, ma messages. Ndelero ndinapanga post za mabasi zotsimikiza kuti mabasi abweradi, then it was worse. Ndalandira ma calls, ma message okuti nani stop. Aliyense pakuone kuti pali anthu ambiri amene afuna kubwerera kumudzi. Ena since zitambika zinthuzi adalimitsidwa ntchito zawo kuti imanika ntchito mumva zikupangikazi. Ena malandiro awo kwawo phiyeza wazoti mwezi uno ndomaliza mudzipita muchoke nyumba zingazi mundiphwanyitsira nyumba. Ndi mavuto ambiri amene Amalawi akumana nawo apart from kumenyedwa, komano emotionally it's very disturbing. Sakunamize nena ndi ana ndikhala ndikulandira makhozi, ine ndi mwana ine ndi ndena ana awiri tiyenda bwanji khani amabasi kuti bwanji. Akuluakulu ndikambe chonje mwa chuchuchu kunyamuka kwabwerera ku Malawi pa mabasi sikuti kukhala kwa simple. Ndizotheka akuluakulu akakwanitsa zonse zimene akuyendetsa, komano tikuyenera kukhala anthu okuti tikani tikhale ndi patience a little bit, komabe machawe akufunika chifukwa chokuti kuti munyamuke dziko lino kubwerera kumudzi simunganyamuka ngati ng'ombe yayi kapena matumba. Boma lathu likuyenera kupanga communicate ndi boma lako, akuyenera kudziwa immigration, akuyenera kudziwa the authority oyenera kudziwa zinthu zimene zimakhalira, chifukwa kuti munyamuke mdziko muno pakuyenera kukhala documentation. Boma la dziko lino likuyenera kuti kudziwa kuti Amalawi ochuluka mwakuti akubwerera kwawo, kuti munjiramo mukamayenda aliyense akhakuti ndi chipepa achoyendera, chifukwa pali anthu ena alibe mapassport, ena anaberedwa, ena adatayika mnjira yosiyanasiyana, ena ndi ana oti abadwa konkuno alibe document iliyonse akuyenera kubwerera kumudzi. Ndi zinthu zimene zikuyenera kukhala process. Palibe boda imene mungakangodusa kuti mwangodusa basi ngati anthu, pakufunika kuti no china chake choonesa kuti uyu ndi uyu akupita uku. Muli ma road block munsewu ndi mezi lilimu, ma road block ndi mbwembwembwe, ndiye kuti polisi ndipena pali ponse. Mabasi amayimisidwa kuona kuti how many people are in this bus, ndipo akupita kuti ndipo ndi ndani kuchitiranso kuti pakachitika ngozi azitha kuziwa, pazikhala information yolondola. Komanso dziko la Malawi likuyeneranso kukhala ndi proper identification ndi namba ya anthu amene achoka kuno kubwerera kumudzi, kuti okay ku South Africa tabweretsa anthu mwakuti sutangonyamula anthu ngati utanyamula matumba. Ndipene kuti mvetsesa akuluakulu, ndipo ala anthu ena mukumafunsa mafunso ngati amene kuti ine ndilibe passport, ine ndilibe, imene ndi ntchito ya embassy yathu, ndi ntchito yawo imeneyo. Ngati ulibe chipepala, ngati ulibe passport, kawabereka mwana kuna alibe passport, ndi ntchito ya embassy kuti iyendetse process imene kuti inuyo mukhenda identification mukamatuluka muzizi kuti ndinu ndani mukutuluka. Ndi ena please akutengerapo advantage yokuti ulendo nyamukiro pita umudzi ujandu koma alibe vuto lina lilonse. Ulendo ulusonyamula katundu yense nyumba mpaka na mipando, matebulo, mabedi, ayi ndi ulendo wokuti wa emergency. Ndi uli ngati ulendo kuti nyumba ikupsha simatuluka ndi mipando ndi matebulo ndi mafriji, zimenezo muzidziwa. Ena mumati ayi ine ndili katundu ndiyenda naye banja, ndi kuti niyo muli njira kuti mutha kuyenda bwinobwino. Komano ulendo undu anthu amene avutika kwambiri kuti alibe transport, koma suti anyamula katundu. Ndi ulendo kuti mupulumutsa moyo sali katundu, ndi ulendo opulumutsa moyo noti katundu. Ndi Amalawi ambiri mumakhala mukunena za katundu, ndi boma silingatumize mabasi onyamula katundu ndi onyamula anthu. No, kuti anene kuti aliyense anyamule katundu wake ali naye kuno sakwana mbasi. Basi makhala ndi limited place space, and basi zilinyamula dzingolo zonyamula katundu, ndi basi onyamula anthu. We must get it clear here. Monet,
fabala antena kangu pesa ngati opportunity yonyamukira ulendo wako mudzi ndanyamulira katundu wawo ndekuti muphera mwayi wa anthu amene akuyenera kulandira chithandizo moyenerera. Ndimafuna ndipange clarify zimenezo. Napanga post link ya WhatsApp chifukwa akuluakulu inenso ndine munthu ndimakhanza ochita zina ndiye ndikumalandira ma phone calls ma messages nani stop moyo wanga so kuyima pamenepo. Suti ndikukana kapena ndikunyozera ayi kuthandizana pamene paoneka umalawi tikuyena kuthandizana koma mukuyena ndimvesesa. The reason why we did that group kunena kuti ino zonse zimene zingandifa singamate kumayankha munthu wina aliyense since morning ndandi ya makhozi mwina upitira 100 right now mene kupanga rekodi makhozi awakubwera apa ndikulephera kuyankha ma message and ukada chonchi ndeko kumakhala makhozi nani stop amwene kuno ayambatu they can't respond to every individual. Ndeza swati napanga group lija kuti no china chilichonse anthu mujoine group lija china chilichonse choyenera kuti chichitike tizimvera group kuti aboma akuti chakuti maendedwe azikhala kuti remember anthu tukhala madero siyana basi sikuti ziyenda konseko kumapita kukatenga anthu pakwena pakhale njira kuti okay anthu azikakumana pale madera mukwena kulembetsedwa anthu ine ndiwakuti ndikulota kwakuti ndipo malizizoti okay ku Clapmas kula anthu mwakuti aina ukakumana pakuti apo maso akwena ukhandi logistics mene angaendere zinthu zitu zisakanga sisa simple ku Durban anthu akhala madera siyana kuti anthu angamakumane kuti maloso are safe. Remember anthu akutipanga target nde we need also safe places kuti anthu okay nde ndi ntchito yaikulu musone ngati kuti aboma akugona they are working on it. Ndena mataanza bodza siziteka chifukwa choti ndi process sizongoti tieni sizingakhale choncho ya please. Ndena group ija tinapanga kuti aliyense ajoine ndi link komana at the end kumabwera anthu ena azipongwe mumamba makangana kumene kuti nde on top of that zikuchitika zimene zija pakutumizidwa message yofunika anthu sakhala concentrate message ija ali busy kuwerenga zima message zoti anthu akulalatira which is not good. Amave kandi khalidwe please ndifa amalawi anthu akhalidwe anthu aulemu why tikakumana tokha timafuna tizioneka ngati agalu pamene anthu awawa akukhala kuti opyeza timanguti ndwi koma kungopanga group ya Malawi ndi basi ino pamakhala no dolo chifukwa chani banje osapanga udolo kwa mazuluwa ngati muli madolo kupanga create group mukubwera pamene mumapanga za udolo tapanga ni madolo ndi mazuluwa osapanga madolo ndi Amalawi anzanu ya tabwera kuno tonse tikusaka ndalama osati kuzawalirana ena ake zanu zili bwinobwino ine ndesi ndikupita ndikukhala kuno mpaka na 2040 who cares. Koma pali munthu ina akuvutika afuna atabwera ku Malawi chifukwa choti iweyo zako zili bwino wina akende akhalika lichitsiru sizabwino zimenezo. Ine ndakhuzidwa kwambiri ndipo ndine munthu okhudzidwa kwambiri. Today I didn't post anything ndakantu kuganiza ndagona 1 hour kuzizimuka kupeza ma message chonchi kumva chisoni ine kukhanga kuti ine dziko la Malawi kuti koma anthu situation kwa anthu ene ili chonchi right now ma message angobwera up can't respond. The group ija yatsegedwa kuti anthu asatumize so ma message muzingo join please Amalawi tiye tikhale nogwirizana okondana pa nyengo imene iyi. Ndiyankhula ndi mzungu wina wake uku amene akutenga zakudya kumakapasa anthu amene athawa kukhala ku chiholo china chake. I spoke to that white lady myself. Ndamuza kuti ndikufuna anthu aku Malawi kumeneko. Luckily anapita kumene kuja angopeza kwa Malawi ochepa kumambiri kulibeko kumachi kumene kuni machangani ndi mazimbabwe. Nde watilozera malo ena amuza amene kuti kuli malo enaso kumene kwapita anthu amene so athawira kuti akupeza kwa mpumulo tikufufuzana ngati kula Malawi. Nde please Amalawi, this is a serious issue and serious matter. You must not joke with it. Anthu enerera kuti akupasire zoyenerera akuyankhulani. Andi yankhulaso ene ndikubwezesani pano kuti akuti mwakuti. Komanso ma media bloggers ena akukhala sakuyikamba, ma page ena sonkhani akukhala kuyikamba. Zonse tizizisatira tiye tikhale ntu tsikule maso. Abo makumankhulaso through ma social media ena. Koma ifenso tupanga no communicate on the ground. Amene tukona situation on the ground. Please Amalawi ndimakunyadirani. Tiye tikhale anthu okondana mu nyengo iyi. Zungu kwambiri.